martangi yang mahita. Mauliate madiho de bata Jahoba amanami na mga ramoti pardalanan ningulunami sahat tutikyon. Ali Tuhan tangi honon nami ma hatam na badiyay. Homa na mangukap roha doho pikiran nami di bagasan toddim toddi parbadia. Asa takasu tangi ho kami jala takasu atu sihami hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita. Di minggu na padua hodong Trinitatis sadarion. Ima na tersurat. Di buku Sada Raja-Raja Bidu 10 sia. Mamuka sian ayat 15. Sahatu ayat 20 sada. Tapai hutihu ma di rohata, songonom ma didok. Alai ninna Jahoba ma tu ibana. Mulak mahotu dalam muhian tukan Damaskus. Lau mahotu si jalamiahi si Hasael bahin raja gumonggom Aram. Miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bahin raja gumonggom Israel. Miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahin panurirang si kakmu. Jadi manangise na malua siap podang ni si Hasael ikomate bunuon ni si Jehu mai. Jala manangise na malua siap podang ni si Jehu ikomate bunuon ni si Elisa mai. Akup ni tinggal dope hubahid di Israel 7.000 halak. Saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni tokna marsoba tu Baal dohot naso dung mangumma ibana. Dungi mardalam masih Elia siani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di juluna. Ibana sadiri mangolat-olat pasang na 12 honi. Dungi didapoton si Elia ma ibana laos dilikupon sape-sapena tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlojong mangihuton si Elia di dokma. Walo asau jolo mangumma damang dohot dainang asa hui hutoko. Dungi ninna si Elia ma tu ibana laho maho mulak ayaha do na hubahini tuho. Dungi mulak ma ibana sial labungna jala dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi. Ula-ula ni horboido dipake marmasak juhuti jala dilehon panganon ni akana posona. Dungi borhak ma ibana mangihuton si Elia gabe parhaladona. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata lamgaur do pangalahon ni harajaon Israel ditiki ni Raja Ahab. Lam lilu haporseaon ni bangsoi. Ala di ela si Isabel pardihuta ni si Ahab bangsoi marsoba tu de bata Baal. Jala di pajongjong Raja Ahab si sobaon Asera dipabakit 450 panurirang Baal. 400 panurirang Asera akka namangan sian mejani si Isabel. 7.000 halak nai nama sian bangso Israel naso olo marsoba tu Baal. Dipatuduh Jahoba do huasona. Monang do ibana di dolok Karmel. Dibunuh si Elia panurirang Baal si 450 halaki di sungai Kison. Alani ditahi si Isabel memunuh si Elia. Gabe martabuni si Elia tu halongonan tukan Berseba di Juda. Dang dipasobo de bata panurirang nai mabiar.
dipakulingi si Elia di partabuniani. Dipasahat tonana tu si Elia, disuruh ibana haruar sian liangi. Marhitei, dipatuduhon Jehovah tu si Elia, na ditolopi pabahenan ni si Elia, na mamunu akka panurirang baali. Huhut, dipatuduhon na donganan na ibana, mangula ulaon na marhite na patupahon akka tadda di padonganion nay. Domutusima amang inang huria na hinaholongan ni tuhatta na naing pasahaton ni jamitaon tuhita marhite topik ni minggutta na mangodolhon satia mangihuton dohot makubasi tuhani atong ahado si patupaota asaboy hitatok tong satia mangihuton dohot makubasi tuhani ima sipai huti hutota siat turpuk jamita sadarion na perjolo ima unang mabiar manaham mahita di parukiloni. Di pabua si Elia tu Jehovah na muruk ibana ala pangalaho dohot ala halumlamon ni bangsa Israel. Muruk situtu si Elia marnida pangalaho ni bangsoi ala ditadikon nasida Jehovah di osena sida padan naong niudukon na tu Jehovah marpadan na sida na hola Jehovah si sobaon na hape di sobba de batabaal doho asera dang mabiar benasida tu Jehovah di arsakko si Elia ma pangalaho ni bangsoi paduahon di pabua si Elia di ayat 10 nunga di lohana sida akalanggatan ni Jehovah dang dilanggatan ni Jehovah benasida mamele dilanggatan ni Baal dohot asera nama muruk si Elia ala dibunuh bangsoi aka panurirang ni Jehovah gabe dipabakit si Esebel panurirang ni Baal muruk si Elia ala holan ibana nama na tinggal panurirang ni Jehovah ipe sai dipaburu-buru naing pusaonna domu tusima amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta di papatar Jehovah padonganion na tu si Elia didok na Roma Jehovah manguhum nasida adorang somamolus Jehovah Roma haba-haba makutur jala mamulai akka dulu batu angon-angon disuruh si Elia haruar sian liangi dung ruar didok tu ibana ahadonani ulam dison ale Elia 2 hali didok si Elia ahadonani ulam dison Elia barhite padohani dibolokon sian rohani si Elia biar dohot hatahuton marhite suku-suku ni dipapos rohana asa unang mabiar ala Jehovah madongani ibana tudos doi tu padohan ni Yesus di Matius 4 ayat 22 1 23 didok dina ni dok na tu akasisianna mabiar marparau pos marohamuna au do unak kamu mabiar marhite padohani di papos Jehovah rohani si Elia napi na lele-lele ni si Isebeli huria ni Tuhatta disadatiki dipamerhon di Museum London Inggris peta na digobbar tahun 1525 di petai digobbar perdalanan ni sahalak pensiunan marinir di pantai Amerika Utara dohot laut na humaliangna di surat mariniri di peta ni akaluat na sosangan ni dalanan na padohan di sini mungkin ada raksasa di sini mungkin ada kalajengking ganas di sini barangkali ada naga dung 400 tahun digobbar petai tahun 1800-an dituhor si John Franklin sian Inggris sahalak penjelajah dunia petai di sosa ibana ma catatan ni marinir natuei catatan nama bibiari digati dohot padohan
Di sini ada Tuhan. Di situ ada Tuhan. Di sana ada Tuhan. Hurian itu hata jok do halak Kristen songon mariniri. Mabiar ala sura-surani roha sabbing. Marjojor biar manggohi rohatta. Las rohatta magodang yanak kota. Hape mabiar hita sotung doho nasida mangulahon kenakalan remaja nang lam jorbutna. Las rohatta marianak doli-doli doho anak boru. Hape mabiar hita marlak kapilit anak nang borutai. Molotar labat nasida sahat tujabu sian persikolaan sian gereja mabiar hita. Las rohatta marjabatan hape mabiar hita digati. Mabiar hita digeser sian jabatan tai. Las rohatta molodung borngin asa mangulun sian ulaun hape mabiar hita mardala borngin mardalan dina hulum mabiar hita tubegu. Las rohatta mararta hape mabiar hita mago artatai. Las rohatta mardonga saripe hape mabiar hita masa perselingkuhan. Mabiar hita di negarata aladang adong jaminan keamanan. Ala dang diuhum akan aladang diuhum akan apa juluguguna. Mabiar hita aladang mabiar penjahat pejabat korupsi. Mabiar hita aladang jongjong hati goran. Mabiar hita mamaritahon barita naulii ala ogap-ogap teror sian kelompok radikalis. Mabiar hita hape didokdo tu hita. Unak kamu mabiar sai nadong anakku do kamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Jadi naparjolo narikot si ula konota ima unang mabiar mana bahita di parukilone. Persiajaran na pedua hon amang inang huria na hinakolongan ni tuhata diodolhon turpukon ulahon tohonami. Disuruh Jehovah si Elia mulak tudalan nahian dopak Damaskus. Disuruh ibana mulak jala mangulahon ulaonna ima mamiahi si Hasael bahin raja manggonggom Aram manggati si Ben-Hadad. Disuruh ibana mamiahi si Nimsi bahin raja ni Israel manggati si Ahab. Disuruh si Elia mamiahi si Elisa anak ni si Sapa nasian Abel Megola bahin panurirang di Jehovah manggati si Elia. Aku nina pabakiton na poso ni debata disuri rakot tu si Elia nanaing masa akan namalua siya podang ni si Hasael ikomate bunuan ni si Jebu. Namalua siya podang ni si Jehu ikomate bunuan ni si Elisa. Jala loason ni Jehovah mangulu si 7,000 halak naso olo marsoba tu debataba ali. Dipatuduho si Elia do panguluyon na di Jehovah. Dang mabiar ibana mangulahon ala Jehovah na mga turhon. Dang mabiar ibana manggati si Ahab doho si Ben-Hadad nang peborkat jala maol doi jala bui do mangalo si Ahab doho si Hasael. Ala Jehovah na mga turhon uduk do si Elia mangulahon. Da kacik rohani si Elia ala disuruh ibana mamiahi si Elisa manggati ibana gabe panurira. Dang dipapungu tanda tangan. Dang diarahot donganna mapartahaton ibana. Uduk do ibana tu Jehovah. Alani diigil jami taon ha uduhota tutuhani laho mangulahu paretana. Pangoloyota unang alapaksaan. Unang pangoloyon na mabuat roha. Asa dilehon hajongjongan na sumangap. Pangoloyon na bulusma. Dipangido siya kalak Kristen pangoloyon na pulin songo siya Abraham. Dang diboto ibana dope rumang niluat si topoton na dinanidok ni debatatu ibana. Ale Abraham borhat maho siya tano
hagoda ngamon tutano sipatu duhonok kutuho dang didok dumengga do tanoi Tuhan siat tano hagoda ngakon diolo ibana Tuhani borhat ibana manggoloi jauh-jauh ni Tuhani didok debata tu ibana pelehom ma anakmu na sesedei dioloi mamelehom si Isak nangpe naung leleng di paima-ima dipangido panguluyon na bulus unang panguluyon butuha habutongon ido suhat-suhat ni panguluyo butuha ada uang abang sayang tak ada uang abang melayang mengului Tuhani unang panguluyon hatuban molo di jolo ni tuan na burju hape molo hulip siap pamerengan ni tuan na modom malas molo di gereja burju badia hape di luar ni gereja ramun jala pamangus tapa tuduhom ma panguluyon na bulus panguluyon ala mabiar mida Jahoba amen martangiang mahita mauliate madihode bata Jahoba dihatam na badiai nong tolhas tutonga-tonga nami urupi jala pargugui mahami Tuhan asa marparbue hatami di ngulu nami jala huhulahu kami marhite parange na denggan na hobar tulomo ni roham amin.